Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dimanapun anda berada. Teman-teman, kali ini kita ada paket knalpot, sebuah pesanan knalpot Air-King ya, paket komplit tujuan Natal ya, sekitaran Mandailing Natal ini juga ya teman-teman, jauh dari tempat kita ini ya. Ini nanti kita paketkan, insyaallah nanti sore insyaallah selesai ya teman-teman, mudah-mudahan selesai dan kita buat. Ini suaranya garing ngorok ya teman-teman, soalnya ini kita butuh yang cepat ya teman-teman, kita butuh ini yang cepat. Langsung saja kita belah dulu knalpotnya. Ini dia teman-teman knalpotnya, kita belah dulu ya. Oke, jangan lupa di subscribe ya, Daulaila Supriya di channel teman-teman. Ini kita belinya knalpot baru ya, knalpot baru Air-King. Mudah-mudahan nanti selesai. Langsung saja kita belah dulu ya. Nah teman-teman, ini dia knalpotnya, knalpot Air-King asli Yamaha ya, asli Yamaha. Ayo. Dapat ya bang.
Tarak, tarak. Oke teman-teman, ini sudah selesai ya proses pembegokan kita pada knalpot racking suara garing ngorok ya, tujuan Natal sekitaran Mandeling Natal ini juga ya teman-teman. Dan ini dia knalpotnya, knalpot racking yang sudah kita belah ya. Ini dia teman-teman.
Semoga bermanfaat dan dapat mengikutinya ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe ya Daulaila Sufian channel agar saya makin lihat ya dan bersemangat memberikan video-video selanjutnya yang terbaik buat teman-teman semua. Dan ini ya teman-teman, leherannya saringannya sudah kita masukin dalam ya teman-teman. Sampai di sini ya teman-teman. Oke, teng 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 ganteng ganteng ganteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Jami'il muslimin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. اللهم إنا نسألك سلامة الدين وعافية في البدن وسلامة في القلب وبركة في الرزق ونوعا وفي الآخرة وقنا عذاب النار.
selesai ya proses pembubukan dan pembagingannya. Ini knalpot ranking 2 tak ganteng. Semoga bermanfaat dan jangan lupa subscribe ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dua Natalia dan satu lagi ke Pekanbaru Siak Riau ya teman-teman. Oke. Selesai ya. Kita bobo. Assalamualaikum